tiki, pero nos por hasi nos best awe mainta di adorá a nos, na nos Dios i duna alabansa i eksaltashon. Amén. Bo por kumindá di un pa otro ruman di lejos, bo por bis'é Dios bendishoná bo. Amén. Amén. Gloria na Señor. Mi kier invitá ruman, nos lo bai hasi un orashon awe mainta i nos lo bai pidi Señor su bendishon. Nos kier pidi awe mainta ku nos por adorá na nos Dios de ku henter nos kurason. Amén. Anto mi kier invitá mi ruman Rosmarly pa hasi orashon ei. Amén. Dios bendiciona cada un di mi rumannan. Ban haci e oracion aki. Mi ta invita cada ruman pa cera su wowo y ban pidi Dios pa yuda nos bendiciona nos den e servici aki. Tata Santo marabiyoso Jesus, oh esta grandi Bo ta Señor. Oh Señor, awe mainta nos ta dilanti Bo Señor pa duna Bo danki pa Bo bendicionnan Jesucristo. Danki Señor pasobra bo ta duna nos e privilegio di ta akinan awe mainta, Tata Santo, ku nos a bin pa adorá i hasi kulto pa bo, Señor. O Señor, nos ta inmensamente agradesí ku bo, Tata Santo. O Tata maraviyoso, bo ta grandi. O Señor, bo ta santo, Tata Selestial. Nos ta akinan dilanti di bo, Señor. Pa bo yena nos ku bo presensia, pa bo yena nos ku bo Spiritu Santu. Tuma kontrol di e serbishi aki, tuma kontrol di tur e personanan ku lo partisipá, Señor, den bo serbisio. Sea abo ku kada un di nos i ku tur loke nos hasi awe, Señor, ta pa onra i gloria di bo nòmber, Tata Santu. Den nòmber di Hesus, amèn i amèn. Amèn. Gloria na Dios. Mi kier invitá boso, nos lo bai habri nos Beibel Na e buki di Isaías 55, nos lo bai lesa e palabra di Dios. Isaías 55, si bo no a trese bo Beibel, bo por lesa den screen aki. Nos lo bai lesa e palabra. Bin tur esnan ku tin set, bin na e awanan, i boso ku no tin plaka, bin kumpra i kome, bin kumpra biña i lechi sin plaka i sin preis. Bo por sigui, ruman. Pakiko boso gasta plaka na loke no ta pan i ta gasta boso sueldo na loke no ta satisfasé? Skucha mi bon i kome loke ta bon, i laga boso alma gosa den abundansia. Inkliná boso orea i bin serka mi, skucha, pa boso por biba, i lo mi sera un aliansa eterno ku boso segun e miserikordianan fiel mustrá na David. Mira, mi a hasi un testigo pa e pueblonan, un lider i komandante pa e pueblonan. Mira, lo bo yama un nashon ku bo no konosé, i un nashon ku no konosé bo loke lo kore bin serka bo pa motibu di señor bo Dios, Esun Santu di Israel, pasobra El a glorifiká bo. E bèrs seis bisa, Buska señor miéntras ku e por wòrdu hañá, yam'é miéntras ku e lo ta e ta serka. Laga e malbado bandoná su kaminda, i e hende inhusto su pensamentunan, i laga e bolbe serka Señor, i e lo tin kompashon kuné i serka nos Dios, pasobra e lo pordoná abundantemente. Pasobra mi pensamentunan no ta boso pensamentunan, ni boso kamindanan no ta mi kamindanan, Señor ta deklará. Pasobra meskos ku e shelunan ta mas haltu ku tera, asina mi kamindanan ta mas haltu ku boso kamindanan, i mi pensamentunan mas haltu ku boso pensamentunan. Pasobra manera awaseru i sneu ta kai for di shelu i no ta bolbe ayanan sin muha tera, i ta hasi tera produsí i spreit, I ta duna simia na e sembrado i pan na esun ku ta komi. Asina, skucha bon, asina mi palabra ku ta sali for di mi boka lo ta, e lo no bolbe bashí serka mi, sin kumpli ku loke mi ta deseá i sin alkansá e propósito ku kual mi a mand'é. Boso lo sali. ku goso i lo wòrdu guiá den pas. E serunan i seritunan lo dal gritu di goso boso dilanti, i tur palo di kunuku lo bati man. E bers 13 bisa, Na lugá di mata di sumpiña lo nase palo di sipres, i na lugá di bringamosa lo nase mirto, i esaki lo ta un rekuerdo na Señor, pa un señal eterno ku lo no wòrdu kortá kita afó. Mi kier hasi un o bisa na español e bers seis dice, Buscad al Señor mientras pueda ser hallado, llamadlo en tanto que está cercano. Awe mainta ta un oportunidad pa nos por busque e presencia di Dios. Por ta no ta hopi akinan, pero e palabra di Dios ta bisa unda un of dos Tei e e presencia di Dios tei cu nos. Amen. Asi mi kier invita boso cera bo wowo, e abri e alma awe mainta y duna e meho e miho adoracion na Dios y miho alabansa y pensa, Señor, bo ta kinan memey di nos y nos kier haci e miho adoracion pa bo. Nos lo bai canta y adora nos na nos Dios. Manera Zaqueo lo mi kier subi mas alto cu mi por. Mi kier mira bo, anhela pa bo so. I hala bo atencion pa mi, mi tin mester mas di bo, Señor. Mi tin mester mas di bo, mi Tata. Mi ta chikitu mi sa, duna mi bo pas, mi ke laga tur kos atras. Drenta den mi kas, drenta den mi bida, kambia tur mi struktura, sana tur mi heridanan, siña mi di bo santidat, mi kre stima abo so, pasobra bo ta mi gran amor. Hasi un milager den mi. Manera Zaqueo lo mi kier subi mas alto cu mi por. Mi kier mira bo, anhela pa bo so. I hala bo atencion pa mi, mi tin mester mas di bo, Señor. Mi tin mester mas di bo, mi Tata. Mi ta chikitu mi sa, duna mi bo pas, mi ke laga tur kos atras. Drenta den mi kas, drenta den mi bida, kambia tur mi struktura, sana tur mi heridanan, siña mi di bo santidat, mi kre stima abo so, pasobra bo ta mi gran amor. Hasi un milager den mi, drenta den mi kas, drenta den mi bida, kambia tur mi struktura, sana tur mi heridanan, siña mi di bo santidat, mi kre stima abo so. Pasobra bo ta mi gran amor, hasi un milager den mi. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Danki, Señor. Drenta den nos bida, awe mainta, drenta den nos kurason. Oh, Tata Santo, danki, Señor. Nos por sigui adorá nos Dios awe mainta. Nos por ta nos no tin eh, hopi instrument o hopi bosnan akinan. Pero bo por lanta bo stem, bati bo man, kanta na nos Dios. Amen. Mi alsa mi man. Oh sí, Tata Santo, mi alsa mi man. Aunke mi no tin forsa. Alsa bo man awe mainta i bisa, Señor. Mi alsa mi man. Oh, Tata Santo, mi ke bisa Aunke mi tin problema. Por ta nos tin problema, Señor, por ta nos tin un enfermedat. Ora mi alsa mi Pero ora nos alsa nos man. Mi ta Nos por sinti bo presensia. Un alegria ku ta laga mi kanta. Ora mi alsa mi man. Mi ta sinti. Spiritu Santo den mi. Ora mi alsa mi man. Tur karga ta bai. Forsa divino ta yena mi Oh, kuné. Tata Santo. Tur esaki ta posibel. Tur esaki ta posibel. Ora mi alsa mi man. Mi alsa mi man. Bo por alsa bo man awe mainta, ruman. Aunke mi no tin forsa. Aunke nos no tin forsa, pero nos por bin serka di Mi presensia di alsa Dios. mi man. Nos por bin serka di presensia di Dios pa nos por bisa, Señor. Aunke mi tin Por ta mi tin problema. problema, Señor, por ta mi tin. Pero nos por bin serka Mi bo. alsa mi man. Nos por bin serka bo, Tata Santo, pa duna adorashon ku nos bida. Aunke mi no tin forsa. Oh, maravioso, maravioso, bo ta. Mi alsa mi man. Aunke mi tin problema. Mi alsa mi man. Mi ta sinti un alegria ku ta laga mi kanta. Ora mi alsa mi man. Mi ta sinti. Sinti Spiritu Santo. Spiritu Santo den mi. Ora mi alsa mi man. Tur karga ta bai. Forsa divino ta yena mi Oh, kuné. maravioso, maravioso. Tur esaki Tata ta Santo. posibel. Tur esaki ta posibel. Ora mi alsa mi man. Ora mi alsa mi man, awe mainta, Señor, mi por sinti bo presensia. Ora mi alsa mi man. Mi ta sinti. Mi ta sinti. Un alegria ku ta laga mi kanta. Danki, Señor. Ora mi Danki, alsa mi Señor. man. Awe mainta nos por Mi ta serka di bo sinti. presensia, Señor, pa nos por trese. Spiritu Santo. Adorashon, eksaltashon na bo presensia. Den mi. Oh, Tata Santo. Ora mi alsa mi man. Tur karga, tur karga, Tur Señor. karga ta bai. Mi no sa kua ta e karga ku Forsa divino Pero ta yena mi kuné. Oh, Tur maravioso. esaki ta posibel. Danki, Señor. Tur esaki ta Tur esaki ta posibel. posibel, Ora mi Señor. alsa mi Oh, danki, mannan. Señor. Danki, Señor. Awe mainta nos Tur por bin, esaki Señor. ta Serka bo posibel. presensia, Tur Señor, esaki i nos por ta trese delante di bo. posibel. Ora mi alsa Oh, mi nos problemanan, Señor, por ta nos mannan. enfermedad, nos por bin serka boso. Lo mi Maravioso, Tata Santo, bo awe mainta nos kier duna bo ningun adorashon. otro Dios, Nos kier duna bo pero eksaltashon, paso nos sa abo ku bo ta nos Rei. Bo ta nos Rei, Señor. Señor, lo mi Bo ta nos adora Rei, boso, Tata Santo. ningun kos traha ku man, Risibí, Tata pero Santo. abo Ku bo presensia ta meimei di nos. Señor, lo mi Bo presensia ta bek na meimei di nos, bo, awe mainta, ningun Señor. otro Dios, Danki Dios, pero danki Dios. abo so. Señor, mi kier sinti bo Señor, presensia. lo mi adora boso, ningun kos traha ku man, pero abo so. Lo mi no tin otro ídolo, òf trono personal. Señor, mi kurason ta pa bo so. Lo mi no tin otro ídolo, òf trono personal. Señor, mi kurason ta pa bo so. Señor, lo mi bek Oh, na bo, Señor. ningun otro Síganos, Dios, Señor, síganos. pero Síganos, abo Señor, awe so. mainta, ku bo ta nos Rei. Señor, lo mi adora boso, ningun kos traha ku man, pero abo so. Abo so, Tata Santo, abo so. Lo mi no Lo mi tin no tin ni un otro ídolo, Tata ídolo, Santo. òf trono Òf ta un personal. trono personal. Señor, mi kurason ta pa bo so. Oh, kiko bo a trese, kiko bo a trese, Lo awe mi no mainta. tin un otro ídolo, òf trono personal. Señor, mi kurason ta pa bo so. Señor, lo mi bek na bo, ningun otro Dios, pero abo so. Señor, no tin otro. Señor, Señor, lo mi lo mi adora adora bo bo so, so, awe mainta. ningun kos traha ku man, pero abo so. Oh, Tata Santo, awe mainta, nos ta dilanti di bo presensia. Oh, rumannan, mi no sa kiko bo a trese pa nos Dios, awe mainta. Por ta bo tin un otro Dios. Pero awe mainta mi kier invitá boso. Bisa Señor. No mi no tin, no tin otro Dios. Oh, mi no kier hasi un trono personal, Señor, mi kier duna adorashon. Mi sa, Señor, ku bo ta Dios, ku bo ta nos Rei, ku bo ta e úniko meresedor di alabansa, e úniko meresedor di adorashon. Awe mainta nos por bati nos man i bisa, Señor, bo ta Dios, bo ta Dios, bo konosé mi, Señor. Bo sa kiko ta paden di mi kurason. Bo sa, Señor, ku mi kurason ta, Señor, ku hopi agradesimentu pa e aña aki, e aña pasá, Señor. Bo a duna mi salú, bo a duna mi famia, Señor. Bo a duna mi tur kos ku mi tin mester. Oh, Tata Santo, danki. Awe mainta mi kier bisa bo danki, Señor. Danki, Señor. Pa bo presensia meimei di nos, awe mainta, danki, Señor. Gloria na Dios, gloria na Dios. Kuantu por bisa gloria na Dios? Ku mas bida bisa gloria na Dios. Gloria na Señor. Sinta, por fabor, ruman. Nos lo bai tuma eh, ofrenda awe mainta di e pueblonan. Eh, mi, mi kier invitá nos ruman Libardo i su kasá si por tuma e ofrenda aki. Awe mainta mi tin eh, paden di mi hopi emoshonnan mane loko. Mi tin goso paso e aki ta un oportunidat pa mi por sirbi eh, na Dios. Tambe mi tin hopi miedu, paso no ta fásil, mi sa por ta tin hende mihó por ku papia mihó ku mi, pero pa mi ta un bendishon awe mainta. Mi no sa si bo por komprondé ku e oportunidat ku Dios a duna nos di di por sirbi e ta un bendishon. Un dia mi a bisa hopi tempu pasá na Señor, Señor, si mi bida ta Si mi bida ta sirbi bo, Señor, ata mi aki. Por ta mi no por hasi hopi kos de tempu pasá ora Señor yama mi na e servisio aki de por bin i ser un kasá di pastor o mi no sa. Pero Dios a wak algo espesial den mi i mi a bisa, Señor, danki awe mainta. I si bo por pensa, ruman, bo tin algu especial ku Dios a mira tambe. Dios a mira bo bida i Dios a mira ku bo tin algu especial tambe awe mainta pa Dios. I mi kier invitá tur hende ku ta akinan, yong, ruman ya di hopi edat, Bisa Señor, mi no sa kiko bo a wak paden di mi, pero ata mi aki. Bisa asina, Señor, ata mi aki, Señor, hasi lokual ku bo kier ku mi bida. I Dios a hiba bo hopi leu. Asina mi kier invita boso, ruman. Mi kier invita bo, nos lo bai kanta un kantika mas i asina nos por drenta den e Palabra di Dios. Amen. Nos lo bai skucha e Palabra di Dios. Den mi proceso ku ta te abao, den mi desesperacion esnan ku ta te a hui. Ma pensa ku lo mi keda mi so i ku tur tur kos a kaba i ku lo ta mi final. Mas den e proseso m'a bin komprondé ku e amor di Dios nunka lo disparsé. El a bisa mi ku e lo t'ei pa mi. I su presencia t'ei pa compaña mi. Oh, sí, Tata Santu. Mi por falta tur cos, menos e presencia di Dios. Tur hende por baila ca mi, menos e Spiritu Santo. Nan por kita tur cos, pero algo hamas nan no por logra, ta stroba mi di adora i glorifica. Awo mi no ta sinti mi mi sombra. Bo ta meimei di nos. Su amor ta mi refugio henter dia. Mas den e proceso m'a bin comprende. E amor di Dios nunca lo disparce. El a bisa mi ku e lo t'ei pa mi i su presensia t'ei pa kompañá mi. Mi por falta tur kos, menos e presensia di Dios. Tur hende por baila mi, menos e Spiritu Santu. Nan por kita tur kos, pero algo hamas nan lo por logra. Ta stroba mi di adora i glorifiká. Su promesa ta di te ku mi te na fin. Di su amor lo mi no duda mes. E ta mi amigo fiel. E ta nos amigo fiel. Aleluya. Den mi debilidad e lo ta mi sosten. Su spiritu ta mi fortalesa. Hunto nos lo bai. Mi por falta tur Mi por falta kos. tur kos. Menos e presencia di Oh, bo Dios. presencia Tur ta hende por bendecido. baila mi. Menos e Spiritu Santu. Nan por kita tur kos. Pero algo hamas nan lo por logra. Ta stroba mi di adora i glorifiká. Adora i glorifiká presensia di Dios. Stroba mi Adora i di glorifiká adora i presensia di Dios. Awe mainta, pastor, ta akinan ku nos. Stroba mi Adora di presensia di adora i Dios. Santu, glorifiká. santu, santu, bo ta santu, Señor. Awe mainta. Bo presensia ta akinan, Señor. Bo presensia ta akinan ku nos. Oh, santu, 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 ruman. Bati bo man i bisa, Señor, bo ta akinan, bo ta akinan, mi sa, Señor, mi por sinti bo presensia meimei di nos. Oh, maravioso bo ta, Señor, maravioso bo ta. Nan por kita tur kos, Señor, nan por kita tur kos den nos bida, pero bo presensia no, Señor. Mi kier bo presensia meimei di mi bida, Señor. Rondoná mi bida ku bo presensia. Rondoná mi famia, Señor, ku bo presensia. Rondoná, Señor, tur kos ku ta den mi bida, Señor. Danki, Dios, danki, Señor, pa bo presensia, awe mainta meimei di nos. Danki, Señor, danki, Señor. Gloria na Señor. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Dios bendishoná kada un di boso, mi rumannan. Danki Dios, danki Dios pa e oportunidat ku Dios ta duna nos. Danki pa e oportunidat ku E ta regalá nos awe mainta, bèrdat? Di nos por alabá Su santu nòmber, di nos por ta akinan, di nos por reuní pa duna na nos Dios nos mihó alabansa. Amèn. Pa kuantu di boso ta un bendishon? Amèn. Mi ta kere pa kada un di nos ta un bendishon. Amèn. Tin hende ku nan no tin e oportunidat aki, pero danki Dios nos tin un oportunidat asina bunita. Tin hende ku nan no ta komprondé e oportunidat ku nan tin di alabá Dios. Amèn. Pero esaki ta un bendishon asina grandi. Amèn. Mi ruman, danki Dios ora nos ta akinan. I semper balorá esei i apresiá esei i bisa Señor, danki. Gloria na Dios. Bon mi rumannan mi kier invitá boso pa habri bo Beibel na buki di Salmo capítulo 119 i nos lo bai lesa den dje e vers number 89. Salmo 119 versículo 89. Nos lo bai lesa palabra di Dios. Amén. Gloria na Dios, gloria na Dios. Amén. Palabra di Dios ta bisa asina. Ban lesa hunto, please. Pa semper, o Señor, bo palabra ta establesí den shelu. Amén. Un biaha mas nos por les'é? Pa semper, o Señor, bo palabra ta establesí den shelu. Amén. Ban hasi un orashon. Danki Dios, danki Señor. Danki pa e oportunidat ku bo ta duna nos, Señor. Hopi hende no por komprondé e bendishon aki. Hopi hende no ta tuma tempu pa alabá Dios, pero nan no sa kiko ta sosodé, kiko nan ta perde, Señor. Nan no ta komprondé ku un dia nan mester para dilanti di bo. Pero anos ta akinan, Señor, i esei ta un bendishon asina grandi. I mi kier bisa bo danki, Señor. Danki, Señor. Nos ta alabá bo. Yuda nos ku bo palabra awe mainta, Señor. Oh, pa kada un di mi ruman ku ta akinan, pa esnan ku ta via online, Señor. Bendiciona su bida, yuda nan pa nan por comprende bo palabra, Jesus. Amen y amen. Gloria na Dios. Boso por bisa, Gloria na Dios. Mi kier invita pa boso por tuma asiento, please. Mi ruman, mi amigo, e e lema ku nos tin pa aña aki den nos iglesia ta Mané Beibel ta bisa. Amén. Boso por ripití ku mi, please? Mané Beibel ta bisa. Esei esei ta e lema ku nos kier traha den aña aki i ta hopi importante pa nos reflekshoná den dje. Amén. I tambe mi kier bin ku e tópiko aki awe mainta i siman pasá nos a kuminsá ku e tópiko aki i e tópiko ku m'a trese siman pasá tabata e pruebanan eksterno e interno di e bèrdat di e Skritura. Amén. I esaki ta hopi importante, mi ruman, pasobra den bo bida tur dia bo mester, semper bo mester papia ku algun hende o bo ta papia o bo ta rondoná di hende ku nan no ta kere den Dios òf nan ta bisa mi no ta kere den Beibel, pero Nos ta bin ku pruebanan ku ta mustra ku Beibel ta Palabra di Dios. Amén. I esei ta importante pa nos mes, pero tambe pa bo por yuda otro hende ku lo bai bisa bo, Mi no ta kere den Dios, mi no ta kere ku Beibel ta Palabra di Dios, mi no ta kere den dje. Amén. Amén. I mi ruman, esaki ta importante manera mi a bisa, Pasobra nos ta bibando un tempu difísil ku e tópiko aki. Pasobra tempu pasá den e skol i otro lugarnan hende tabata por ta nan no tabatin e revelashon ku nos tin di di un Dios so, di un úniko Dios, pero su fe tabata den Dios. Amén. Den hende ku tabata lider di gobierno i hopi mener nan tabata kere tambe den kosnan di Dios, pero awo e kosnan ta birando un tiki diferente. Amén. Lidernan di nos gobierno, hopi di nan no ta kere den Dios, otronan ta pensa diferente, i tambe tin hende den e skol ku awo nan ta bisa Dios no ta eksistí, Beibel ta un buki man'é otro buki, pero esaki ta importante pa nos por komprondé. Amén. E Palabra di Dios ta bisa den e Salmo kapítulo 119, bèrs 89. Bon, e Salmo 19 i e Salmo 119, nan ta salmo di Beibel ku ta siña hopi ariba di e bèrdat di Beibel, ariba di e e poder di Beibel, ariba di e fortalesa di Beibel, ariba e preseptonan di Dios. Amen. I e salmo ku nos ta lesando awor, Salmo 119 bers 89, e ta bisa, Pa semper, o Señor, bo palabra ta establesí den shelu. Amen. Pa semper. Esei kier men, e salmista ora el a skirbi e tópiko aki, e ta bisa, Señor, pa semper bo palabra lo t'ei. Amén. Pero mi ruman, bo sa, nos tin. 2000 aña kaba ku Hesus a bin na mundu. Amèn. Un tiki mas. I nos tin skrituranan di Beibel ku mas di 4000 aña pasá. Hopi skritura di nan nan a wòrdu skribí. Pero tende bon, e salmista a bisa, Pa semper, o Señor, bo palabra ta establesí den shelu. Pero tende bon, bo sa kuantu hende a lanta kontra Beibel durante e tempunan aki? E no ta di e tempu akinan so. E no ta di último tempu, no, semper. Añanan pasá, siglonan pasá, nan a purba di kon nan por mustra ku Beibel no ta Palabra di Dios, kon nan por siña òf hasi algun investigashon pa bisa Beibel no ta Palabra di Dios. Pero e salmista a bisa, Pa semper, o Señor. Esei kier men, mi ruman, por ta nan ta bringa, nan ta purba, nan ta hasi algun kos pa mustra ku Beibel no ta no tin relashon ku Dios, no ta bèrdat. Pero un kos nos sa i un kos nos tin seguridat, i Beibel ta papia over di dje, Beibel ta Palabra di Dios. Amèn. Amèn. Boso por bisa amèn. Gloria na Dios. Mi ruman, pero esei no ta algo di di un palabra ku un pastor òf un lider di iglesia ta bisa so. No, Beibel ta duna prueba ku e ta Palabra di Dios. Amèn. Mi ruman, e Beibel no tin miedu pa wòrdu pa ta wòrdu investigá. Esei kier men Beibel no tin problema pa hende di science bin serka dje i bisa nos kier wak si Beibel ta berdad. Beibel no tin miedu ku esei. Anos no tin miedu pa esei. Pasobra semper ku nan ta bin serka di Beibel, nan ta wak ku nan no por bisa ku Beibel no ta berdad. Amen. Boso por bisa gloria na Dios? Cuanto di boso ta contento awe mainta? Mi ruman, en bes di tin miedu, Beibel ta desafia i ta duna caminda liber pa ta wordu desafia na e consideracion i examen di hende di science. Di hende cu ta bisa no ta berdad, Beibel no tin problema cu esey. Y mi kier haci pone un tiki di enfasis ariba dje, pasobra si Beibel no tin miedu, si e salmista ta bisa cu e ta palabra di Dios, si profetanan a bisa cu e ta palabra di Dios, si apostelnan nan a bisa cu e ta palabra di Dios, si tur prueba cu nan a haci ta bisa cu e ta berdad i e ta palabra di Dios, dicon algun di nos tin miedu pa por siña otro hende cu e ta palabra di Dios? Amen. Amen. Mi ruman, e homber di e mundo aki ta, nan ta bibando un mundo of un tempu di tinieblanan. Nan ta papia di nan mes. Pero bo sa, si nos, si Beibel no ta, no, si nos no tin Beibel, e homber no por duna respuesta na hopi inquietud, na hopi pregunta cu nan tin over di su existencia, over di su proposito. Pero danki Dios nos tin e Beibel. I e Beibel ta duna respuesta pakico nos ta akinan, dicon nos ta akinan, Pakiko nos ta eksistí? Di unda nos a bin? Unda nos ta awo? Pero tambe unda nos lo bai yega un dia? Gloria na Dios! Gloria na Dios! Tin preguntanan manera esaki, Di unda mi ta? Beibel ta duna respuesta. Tin pregunta, Kiko mi ta? Mi ta algo mas ku un bestia ku por pensa? Mi tin un alma inmortal òf mi no ta mas ku un ser ku no ta sinti? Kua ta e propósito di mi eksistensia? Dikon mi ta akinan den e mundu aki? Kua ta e final i e ophetivo di e mundu aki? Kon mi ta bai usa mi tempu i mi trabou? Mi lo biba mi so pa awe of mi lo come, bebe y mi lo ta feliz? Y kico tin despues di morto? Mi lo muri manera e otro bestianan di mondi of mi bida tin sentido? Mi ruman y mi amigo, tin hopi pregunta cu Hende di e tempu aki i semper nan ta hasi, pero si no tin Beibel, nan no tin respuesta. Pero nos tin Beibel i Beibel tin respuesta pa kada pregunta ku ta bin ariba mente di hende. Por ta nan tin un pensamentu, pero Beibel ta duna respuesta. Amen. Amen. Mi ruman, nos tin un Kreadó. Amen. E Kreadó ta nos Dios, pero semper e ta kuida di nos. I Beibel ta un un diseño di Dios pa kuida di su kreashon, di su pueblo, di su yunan. Amen. Manera un tata, manera un mama, bo ta kuida bo yu. Por ta bo no ta skirbi den un buki kiko nan ta hasi o kiko nan mester hasi, pero tur dia ora bo yu ta birando grandi, bo ta bis'ele, Ey, mi yu, poni kuidao. Mi yu, tene kuidao ku esei. I por ta hopi biaha nos yu ta rabia ku nos, nan no kier esei, pero pa nan por yega, pa nan por bira grandi, nan no por su so. Nan mester tur e konseho ku mama i tata nan a duna. Pero e konseho ei ta e kuidao di nan. Tende bon, Beibel ta e kuidao di Dios pa nos. Amen. Dios a laga kinan tur kos ku nos mester pa nos por sigui, pa nos por yega, pa nos por kumpli e propósito di nos bida. Amen. Mi rumannan, e Palabra di Dios ta un fuente inagotabel. Amén. Den dje nos ta haña un siñansa. Algun biaha e profeta Elías el a bai serka un muher ku ta e no tabatin kasá mas i e tabata biba su so ku su yu, pero e tabata den un situashon difísil. Pero e profeta yega serka nan i el a bisa, Muhé, e e harina E no lo bai termina nunca. Y e aceta nunca lo bai finalisa. Tende bon, mi ruman, asina ta e Palabra di Dios. E ta un fuente inagotabel de di berdad. Semper, por ta awe mi ta siña di dje, y mi ta tuma e vers aki cu mi ta tumando awe mainta pa semper, O Señor, Bo Palabra ta estableci den shelu. Pero Ta bin otro ruman y ta tuma mesun bers y tende bon, e ta siña otro cos. Y por ta e ta bin otro ruman y ta drenta den e topico aki y ta bin cu otro cos. Bo sa, semper e Palabra di Dios ta mane un fuente inagotabel. Bo ta bin awe y mañan bo ta bin cerca dje y otro mañan bo ta bin y bo ta caña algo nobo den dje. Amen. Amen. Gloria na Dios. Mi ruman, pero nos ta papia over y m'a bisa siman pasa m'a papia over di, tende bon, di prueba Di prueba interno ku Beibel ta bèrdat. Amen. M'a papia over di dje ku Beibel tin prueba paden di dje ku e ta Palabra di Dios. Amen. Tende bon, prueba interno ta nifiká ku bo ta haña den Beibel ku e ta bisa esaki ta Palabra di Dios. Apòstelnan nan a bisa esaki ta Palabra di Dios. Profetanan nan a bisa esaki ta Palabra di Dios. Hende den Beibel nan a bisa esaki ta Palabra di Dios. Tambe mi ruman, Den e den e siñansa mi no por yega te na e pruebanan ku hende a hasi pa mustra ku Beibel ta Palabra di Dios, pero despues no lo bai papia di dje. Pero paden di Beibel tin pruebanan ku e ta mustra. ku e ta palabra di Dios. Pero awe mainta mi kier trese un par di prueba ku ta mustra ku Beibel ta palabra di Dios, pero no ta prueba paden di dje, ta prueba pafó di dje. Amén. Esei kier men prueba ku sientífikonan nan a mustra ku palabra di Dios ta bèrdat. Amén. Amén. Mi kier bisa, siman pasá mi a papia un tiki over di dje, e arkeologia. Mi no sa si boso sa kiko ta arkeologia. Arkeologia, un arkeólogo ta un persona ku e ta hasi investigashon ariba, por ta, si un hende ta bisa, shen aña pasá nos tabatin oro na Aruba. Anto un arkeólogo ta bisa, Ok, bo ta bisa esei, pero mi kier wak si esei ta bèrdat. Mi no ta kere, bo ta bisa mi, pero, pero por ta bo ta bisa mi algo, pero mi no por bisa bo o duna bo siguransa di dje. Anto un arkeólogo ta esnan ku ta bai, e ta bin serka Aruba, e ta bai tuma tera di Aruba, e ta bai serka agua di Aruba, e ta bai Serka mondi di Aruba y e ta wak, bueno, bon, mi kier haci investigacion si den e lugar aki e e ta mustra cu tabatin huella di algun biaha nan tabatin oro. Amen. Asina ta, esey ta e trabao di un arkeologo, e ta haci investigacion. Mi ruman, e arkeologia Tende bon, e ta un fuente di autoridad. Pasobra si un hende ta bisa, Ey, e doshen aña pasá akinan na Aruba nos tabatin indjan. Anto un arkeólogo ta bisa, Ey, ban bisa, ban wak si esey ta berdad. Anto nan ta bini nan ta hasi investigashon. Kiko nan tabatin den e tempu ei? Kiko nan tabata kostumbernan den e tempu ei? Unda nan a biba? Nan mester bai serka e kuebanan di Aruba. Anto nan ta hasi investigashon. Tende bon, e arkeologia ta un siensia ku ta yuda verifiká ku e kosnan ku Beibel ta bisa ta bèrdat. Dikon? Pasobra nan a bisa, Ok, Beibel ta papia di Israel, ken ta Israel? Beibel ta papia di Daniel, ban wak si Daniel a wordu eksistí. Beibel ta papia di un siudat ku ta den tempu pasá su nomber tabata Babilonia, Ok, ban wak si e siudat ei a wordu eksistí. Mi ruman Nelson Gluck E arkeólogo tende bon mas rekonosí den e temanan di arkeologia israelí a bisa, Niun deskubrimiento arkeológiko a bai kontra kiko e Beibel ta bisa. Bo por bisa amen? Mi no sa si boso por bisa amen. Un arkeólogo Esun mas importante, tende bon, di investigashon di arkeologia israelí. Nan a bisa, Ey, no, man'e Beibel ta bisa, asina ta, nos a hasi investigashon ariba e kosnan ku Beibel ta bisa, i man'e e ta bisa, asina a sosodé. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Aleluya. Mi ruman, nan a hasi, William, eh, Nelson Gluck, nan a hasi un lista di e resultatnan arkeológiko i afirmashonnan históriko ku ta konfirmá hopi kla i ku hopi detaye den e Beibel. Amén. Pero tambe William Albright, kende no tabata amigo di e cristianismo, a bisa cu e arkeologia a demostra e historia di e Testament Bieu. Esei kier men el a bisa, Ey, mi no ta cristian. Mi no ta amigo di hende cristian. Mi no ta kere den. e mundo ku ta kere den Dios, pero el a bisa e kosnan ku tin den Beibel di Testament Bieu ta bèrdat. Amén. E ta algo ku ta importante pa nos, bèrdat? Pasobra no ta no ta hende ku ta di Beibel, no, hende pafó, hende di science, hende di siensia nan a bisa esei ta bèrdat. Amén. Amén. Nan a bisa, No tin un buki asina bieu i asina korekto. Esei kier men Beibel ta un buki hopi bieu, pero no bieu di antikuado, no, e ta bieu di hopi tempu pasá, pero e kosnan ku nos ta haña den dje nan a bisa ta bèrdat, e ta korekto. Amén. Amén. Gloria na Dios. Pero mi kier bin awe mainta ku evidensia un, un tiki mas ayá. Amén. Arkeólogonan nan a prueba ku Beibel ta bèrdat. Tende bon, evidensia di siensia ta bisa, niun dato sientífiko ta eksistí ku a bai kontra e Beibel. Amén. Niun dato sientífiko. Esei kier men, mi ruman, por ta tin hende di siensia, i, i esaki ta importante, no tur sientífiko nos por bisa ku nan no ta kere den Dios. No, tin hopi hende di siensia ku nan ta kere den Dios. Tin hopi hende di siensia ku nan ta bisa Beibel ta bèrdat. Pero tambe tin algun sientífiko ku nan ta bisa Beibel no ta bèrdat. Pero mi ruman, nan ta bisa, nan ta papia, nan ta bisa mane nos ta bisa na español, de boca para afuera. Pero Ora nan ta hasi investigashon i nan ta hasi, nan ta bai paden di Beibel i nan ta drenta den un investigashon serio ariba dje, nan ta bisa Beibel ta bèrdat. Amen. Amen. Mi ruman, arkeologia Den e buki di Génesis diesinco vers 20, buki di Génesis capítulo diesinco vers 20, lesa hunto cu mi please. Amen. E ta papia di kico? Lesa hunto cu mi. Asina duru. E Eteo, e Fereseo y e Refaita. Mi ruman, hende di arkeologia hopi tempu pasá nan a hari i nan a bisa, Dikon Beibel ta papia di eteonan? Nos no a haña registro di e pueblo aki. I Beibel ta papia di dje banda di 6000 aña pasá. I el a papia di un pueblo su nomber tabata Geteo. Amén. Geteonan. Pero mi ruman, Serka di Turkia, di e pais di Turkia, na nort di Turkia, un par di dékadanan pasá, arkeólogo nan a deskubrí ku e pueblo aki a wòrdu eksistí na tera di Turkia. Anto nan a bisa, Awor nos mester hasi un stòp. Pasó hopi tempu pasá esaki nan a purba pa nenga Beibel i bisa, Ey, nos no tin rastro di e pueblo di geteonan, pero Awor nan a bisa, Nos a wordo descubrí cu e pueblo ei sí a existí den e tempu pasá i e lugá unda nan a wordo existí tabata e lugá di e pais di e Turkia. Amén. Pero tambe, mi ruman, tin prueba histórico. Amén. Den e buki di Isaías capítulo 45 vers 1, mi lo bai bisando. Pruebanan históriko, pruebanan di siensia. Si bo kier skirbi, esaki ta hopi bon pa boso. E buki di Isaías kapítulo 45 bèrs 1 ta bisa, Asina Señor ta bisa. Lesa hunto ku mi, plis. Siro, su ungí, esun ku mi a kohe na su man drechi pa hasi nashonnan someté nan mes su dilanti, i pa kita arma for di reinan pa habri portanan su dilanti, asina ku e portanan di stat lo no wòrdu será. Amèn. Mi ruman, esaki ta un prueba importante. Amén. Pasobra e profeta Isaías, tende bon, esaki ta un prueba histórico. E profeta Isaías den e capítulo aki, e ta papia over de Ciro, rey di Persia, kende, y e ta bisa ken lo un dia restaura e nacion di Judá. Persia tabata un reino hopi bunita ku tabata ubiká na kiko nos ta awe o nos ta yama Iran. Awó, si Isaías a skirbi durante e reinado di e rei Ezekias den Judá, tende bon. Isaías a skirbi e pasashi aki den e tempu di e rei Ezekias. Pero Ezekias, mi ruman, el a muri den aña 687 promé ku Cristo. Tende bon, Ezekias a muri 687 aña promé ku Cristo a bin na mundu. Pero, Ciro no a kuminsá reina manera rei di e Imperio Persa te na despues di aña seishen promé ku Cristo. Kiko ta nifiká esei? Ku Mas di ochenta aña despues ku Isaías a laga e eksena di unda e kosnan lo bai sosodé, ei tende bon, Siro a yega. Kiko ta nifiká esei? Isaías a bisa 80 aña promé ku pa tera, pa e imperio ei, lo bai bin un rei i su nomber tabata Siro. Pero esaki a sosodé, ei tende bon, den historia, e no ta algo di Beibel so. Bo ta les'é den Beibel i bo ta bisa, ah ok, Beibel ta bisa. No, historia ta bisa ku den aña seishen Promé ku Cristo a bin na mundu, den e imperio ei tabatin un rei, su nomber tabata Ciro. Pero e profeta a bisa esei 687 aña promé ku a sosodé. Esei kier men ochenta promé ku Cristo. Esei kier men 80 aña promé ku Ciro a yega bira rei de di imperio aki. Mi ruman, Esaki ta un prueba ku ta mustra ku historia hasi investigashon i nan a bisa ey asina tabata. Ciro a wordu eksistí, pero Ciro a yega den aña 600 promé ku Cristo, pero Beibel a bisa 80 aña promé ku esei ku Ciro lo bai bira rei di imperio aki. Amén. Boso por bisa gloria na Dios? Mi ruman, tambe den historia, ora nos ta drenta den e historia, ey tende bon, arkeologia ta un kos, historia ta otro prueba diferente. Ora nos ta bai den historia di Beibel, nos ta haña ku Daniel, ku taba, ku el a wòrdu eksistí serka di 550 aña promé ku Kristu a bin na mundu. Si nos ta bai den Beibel, nos ta haña ku Isaías, ku el a wòrdu eksistí 700 aña promé ku Kristu a bin na mundu, nan a papia over di Hesus 700 aña pasá promé ku Kristu a bin na mundu, i tur e detayenan ku nan a bisa a nan a sosodé manera nan a bisa. Amén. Mi ruman, pero esei no ta, bo ta bisa, pero Beibel ta bisa esei, sí, pero historia a hasi investigashon ariba dje. E kos interesante ta ku hende di historia nan a ba a ba nan a drenta den Beibel i nan a bisa, Ban wak si esaki ta bèrdat. Nan ta papia di Siro, nos lo bai wak si e ta bèrdat. Nan ta papia di Hesus i nan a bisa ochoshen aña, noveshen aña pasá promé ku el a bin na mundu, ban wak si den e tempu ei a eksistí un hòmber, su nòmber tabata Daniel, su nòmber tabata Isaías, i si nan a bisa manera nan a bisa, anto nan a deskubrí ku esei ta bèrdat. Amén. Boso por bisa gloria na Dios. Pero tambe tin otro prueba, i e ta e prueba di eksperensia personal den nos bida. Mi ruman, akinan nos tin un par di ruman di iglesia ku nan ta hasi su estudio den universidat, nos ruman Rosmarly, nos ruman Chantal, i algun otro hende nos a bai na universidat. Pero tende bon, Por ta hopi hende nan ta bisa, Ey, mi no ta kere den Beibel. Mi no ta kere ku esey ta bèrdat. Pero e kos ta ku nan nan ta rondoná di hende ku tin eksperiensia, dòkternan, hende di sains, sikólogo i otro sorto di hende, i nan a purba pa yuda hende den su problema. Pero tin hende ku sikologia, sikiatria i algun otro sistema ku ta yuda hende den su mente i su komportashon, nan no por hasi na niun kos ku nan. Pero Beibel ta laga nos komprobá den nos bida i den e bida di otro hende ku e ta transformá e pensamentu, e aktuashon i hopi kos di nos, pasobra e ta un, mi ruman, e ta un prueba di e berasidat i di e bèrdat di Beibel, pasobra e ta un eksperiensia personal den nos bida ku e ta bèrdat. Amen. Amen. Nos a papia di prueba di arkeologia, di prueba di historia, pero tambe di nos eksperiencia mes. I mi no tin tempu pa drenta den dje, pero Beibel ta bisa ku si bo ta kere den Dios, bo ta haña pas. Si bo tin konfiansa den dje, bo tin speransa. Si bo tin, si bo ta, si bo tin fe i bo tin konfiansa den Dios, bo ta haña propósito den bo bida. Mi ruman, mi no tin tempu pa drenta den dje, pero Beibel ta papia di dje, i ora bo ta wak esei, bo ta pensa esei ta bèrdat. Awo tin hopi investigashon ku nan a bisa, ey, hende ku ta lesa Beibel, su bida ta diferente. Su konfiansa ta diferente. Su aktitut ta diferente. Su bida, su speransa di bida ta diferente. Nan a haña propósito den e bida. Amén. Boso por bisa, Gloria na Dios. Pero ban drenta un tiki mas den e mundo di science, di siensia. Mi ruman, Job capítulo 26 vers 7. M'a bisa siman pasá i mi kier por ta algun di boso ta acorda cuantu tempu pasá hende di mundu, hende di Europe, di di Europa, hende di Europe nan a bisa cu tera tabata plat. Cuantu tempu pasá? Cristóbal Columbus el a bin na Merca den aña 1492, berdad? Sí. Esey kier men banda di 530 aña mas of menos Cristóbal Columbus el a bin na Merca. Den e tempu ey hende a bisa tera tabata plat. Berdad. Pero Beibel a bisa ku tera tabata rondó. Mi ruman, Beibel ta bisa ku tera tabata rondó. 3000 aña pasá. Amén. 3000 aña pasá, pero nan a bisa 500 aña pasá ku tera tabata plat. Si Rosmarly o Chantal por yuda mi, kuantu tempu hasi ku Galileo Galilei, si nan por wak via internet, kuantu tempu pasá Galileo Galilei a wordu deskubrí ku tera tabata rondó. Amén. Sinkoshen aña pasá, hende a bisa ku e tera ta e tera tabata plat. Pero Beibel ta bisa 3000 aña pasá ku Beibel ku tera tabata rondó. Job kapítulo 26 bers 7. Sí. Ban lesa hunto ku mi Job capítulo 26 vers 7. Ban lesa hunto ku mi. E ta extendé e parti nort riba espasio bashí i e ta kologá tera riba nada. Amén. Mi ruman, e mundu tende bon. E mundu aki, nan a pensa ku si algun di boso ta bai lesa un tiki ariba dje, sinkoshen aña pasá nan a kere ku e Beibel, perdon, ku tera ta, ku tera tabata hibá ariba un olifanti. Esei kier men nan a bisa ku tera tabata ariba un olifanti asina grandi i e tabata sostené tera. Pero un tiki ménos banda di 450 aña pasá, nan a wòrdu nan a kuminsá deskubrí ku tera tabata kolgá, manera Beibel ta bisa, e ta e ta kologá tera riba nada. Pero nan a wordu descubri esaki ora nan a crea e telescopio, un telescopio, boso sa kico ta un telescopio, verdad? Un telescopio ta un aparato pa nan por wak e pafó di tera, estrellanan, planetanan. Ora nan a wordu crea esey, nan a wak bon y nan a bisa, ey, Pero tera no ta manera nos a pensa. Ey, e planetanan no ta manera nos a pensa. No, e planetanan no ta poni ariba nada. Tera no ta poni ariba nada. Pero Job ta bisa e ta extende e parti nor riba spacio bashi y e ta cologa tera riba nada. Cuanto aña pasa? 3000 aña pasá, Beibel ta bisa ku tera ta kolgá ariba nada. Amén. Pero science i siensia nan a wòrdu deskubrí dia ki tempu? Pa aña, ey, tende bon, pa aña 1600 kiko? Ok, pa banda di aña 1642, nan a wordu deskubrí ku tera tabata rondó. Pero, Beibel ta papia di dje den e buki di Isaías kapítulo 40 bers 22. E ta sinta, ey, ban lesa hunto cu mi, please. E ta sinta mas ariba di e circulo di e tera. Lesa hunto cu mi, please. E ta sinta mas ariba di e circulo di tera y e habitantenan di esaki ta manera tiracochi. Ta e ta extende e shelunan mane un cortina y ta span nan manera un tent pa biba aden. Mi ruman, e ta sinta unda mas ariba di kiko? Di e sirkulo di tera. Isaías a bisa esaki, Ey, mi ruman, Serka di 2800 aña pasá, e ta bisa, Dios ta sinta ariba e sírkulo di e tera. Esei kier men Isaías a bisa, Tera ta rondó. Pero hende di siensia a bisa den e tempu pasá, no, tera tabata plat. I nan a deskubrí esei banda di 450 aña pasá, pero Beibel ta papia ku e tabata rondó 2800 aña pasá. Amén. Ban un tiki mas lihé. Mi ruman, pero tambe esei no ta tur kos. Job capítulo 38 vers 16. Ban lesa hunto cu mi, please. Job 38 vers 16. Ruman Rosmarly lo bay yuda nos pa lesa e pasashi aki. Bo a yega di penetrá te den e fuentenan di lamá? Òf bo a yega di kana rònt den e lugánan skondí di profundidat? Mi ruman, Beibel ta bisa i ta hasi un pregunta, Bo a yega di penetrá te den e fuente di laman? Bo sa, e fuente ta e lugá unda awa ta sali. I semper e pensamentu di hende di siensia tabata ku lamá tabata krese, el a wòrdu kresé o tabata yená dor di awa ku ta yobe so. Pero den aña 1970, sientífikonan a deskubrí, nan a hasi, nan a krea supmarinonan i nan a bai den profundidat di lamá. Anto nan a wak ku paden den e profundidat di lamá tin fuente ku ta produsí agua, agua ku ta oumentá, agua di lamá ta bin paden di dje, no ta bin so di agua ku ta yobe. Pero mi ruman, Beibel ta bisa ku paden di e lamá tin un tin fuentenan ku ta paden di dje, pero el a bisa esei 3000 aña pasá. Amén. Esaki ta importante. Pasobra ta algo pafó di Beibel ta prueba externo ku Beibel ta palabra di Dios i ta bèrdat. Amén. Bisa gloria na Dios. Mi ruman, e hende ku ta kere den evolushon, kiko nan ta bisa? Ke hende ku ta kere den e mundu di evolushon, nan ta bisa ku bo ta bin di unda? Di kiko? Di un makako. Amen. Charles Darwin el a bisa, Oh, nos no nos no ta bin di kreashon, nos ta bin di un makako. Berdad? Asina el a bisa. I asina nan ta siña ora bo ta bai eskol. Nan ta siña boso ariba di teoria di Charles Darwin. Amen. Pero, tende bon, Beibel ta bisa den e buki di Génesis capítulo 2 vers 7. Kiko ta bisa? Génesis capítulo 2 vers 7. E ora ei Señor Dios a forma hende di stof di tera i a supla e rosea di bida den su nanishi. Di unda Dios a crea nos? Di stop di tera, berdad? Dios a crea nos di stof di tera. Pero mi ruman, nan a bisa, no, nos a bin di un macaco. Pero bo sa, e curpa di nos, e curpa di un homber tin 28 elementonan. I tur e 28 elementonan ei bo ta hañ'é di e tera mes. Esei kier men e 28 elementonan ku nos tin, nos ta hañ'é den tera. Kiko ta esei? Ta un prueba ku nos a bin di e tera. Amén. Pasobra elementonan ku nos tin den nos kurpa, hierro, kalsio, potasio, magnesio i tur elementonan ei, nan ta hañ'é di tera tambe. Amén. Pero ban sigui un tiki. Mi ruman, e buki di Echonan kapítulo diesseis bers bintiseis e ta bisa ku si ruman ta yuda nos, Echonan kapítulo diesshete bers bintiseis. I for di un sanger el a traha tur nashon di hende pa biba riba henter mundu, i el a fiha nan tempunan stipulá i a limitá nan di nan lugá di biba. Ey, no, henter humanidat a bin di di unda? Di un sanger so. I bo sa, mi ruman, Beibel ta bisa esei 2000 aña pasá. Amén. 2000 aña pasá e buki di Echonan a wòrdu eskribí. Pero e ta bisa esei den e buki di Génesis ku Dios a krea nos di un hòmber. Esei kier men si Dios a krea nos di un hòmber, nos a bin di un sanger so, bèrdat? Pero mi ruman, Den aña 1995, 26 aña pasá so, nan a wòrdu deskubrí ku henter humanidat nan a bin di un sanger so. Amén! Pero Beibel ta bisa esei 6000 aña pasá i e buki di Echonan a bisa esei 2000 aña pasá. Amén! Boso por bisa gloria na Dios. Mi ruman, e buki di Ezekiel capítulo 47 vers 12. Esaki ta importante, mi lo bai finalisá, pero esaki ta hopi importante pa boso comprendé e berdad di Beibel i pa kere den Beibel. I mi ruman, ora bo ta lesa e Beibel, poni cuidao, e ta palabra di Dios. No hunga kuné, e ta palabra di Dios. Amén. Si e ta bisa algo, e lo bai kumplí. E buki di Ezekiel kapítulo 47 bers 12. I na kanto di riu, na esun banda i na e otro banda, tur sorto di palu di fruta lo krese i lo sirbi pa kuminda. Nan blachi lo no marchitá i nan lo no falta fruta. Tur luna nan lo karga fruta, pasobra nan awa ta kore for di santuario, i nan fruta lo ta pa kuminda i nan blachi pa kuramentu. E último parti ta bisa, I nan blachi ta pa kiko? Pa kuramentu. Si bo ta bai un tiki, kuantu tempu pasá nan a wòrdu deskubrí medisina botániko? No tin hopi tempu. Pero Beibel ta papia ku E blachinan ta sirbi pa kiko? Pa kuramentu. Esei kier men, nan a deskubrí, mi no sa kuantu tempu pasá, e e kuminsamentu di medisina botániko, unda unda nan ta haña o nan ta bisa, e blachi aki ta sirbi pa e doló aki, e blachi aki ta kura esaki, e palo aki ta yuda. Ey, mi ruman, Pero Beibel ta bisa, I nan blachi ta sirbi pa kiko? Amen. Bo sa mi ruman, e siensia mester bai den Beibel. Tur, i esaki ta algu ku mi ta trese, pero tin hopi kos mas ainda. Mi ruman ku ta mustra ku tur investigashon ku nan a hasi i nan ta lesa den Beibel nan ta bai purba den mundu di siensia pa wak si e ta asina i tende bon nan a haña ku man'e Beibel ta bisa asina a wòrdu sosodé. Amen. Mi lo bai bisa dos tópiko mas i nos ta finalisá. Job 36 bers 27 i 28. Ey bo sa, mi ruman, Beibel ta papia di e siklo di awa 3000 aña pasá i mundo di science nan a wordu deskubrí esaki Banda di 30 pa 40 aña pasá, nan a bisa, Nan a deskubrí e siklo di awa, pero Beibel ta papia di dje mas di 3000 aña pasá. Ban lesa hunto ku mi, plis. Job, Ruman Rosmarly. Pasobra el a hai, el a hala e gotanan di awa trese ariba, for di neblina nan ta destilá awaseru. 28 ta bisa ku e nubianan ta laga basha i ta laga kai na abundansia riba hende. Mi ruman, e siklo di agua, si bo ta hasi un investigashon di dje, e siklo di agua tin un siklo ku ta konsistí di evaporisashon, i Beibel ta bisa, bers 27, Tende bon, pasobra e ta hala e gotanan di agua trese ariba, e ta evaporisashon di agua. I Beibel ta papia di dje. Amen. Bisa amen. Pero tambe e ta papia di transportashon atmosfériko i destilashon di agua. Ey, destilashon di agua i tambe presipitashon di agua. Ban lesa e e vers 27 di dos parti i vers 28. Vers 27. Pasobra e ta hala e gotanan di agua, esei ta evaporisashon di agua. For di neblina nan ta destilá aguaseru. Mi ruman, vers 28, ku e nubianan ta laga basha i e ta laga kai na abundansia riba hende. Mi ruman, esei ta e siklo di agua. Pero Beibel ta papia di dje banda di 4000 aña pasá. I mundo di science nan a wordu descubrí esaki par di aña nomas. Pero Beibel ta palabra. I e último ku mi kier trese, i m'a papia di dje siman pasá, pero por ta algun di boso no tabata akinan. Na tin muchanan baron, mucha homber, ku e mester hasi un sirkunsishon. Sirkunsishon ta algo ku mester hasi na e parti di e mucha homber. Pero tende bon, tende bon mi ruman. Beibel ta papia di dje ku e mester hasi den tur homber ku a nase e dia ocho ku el a nase. Dia ocho mester bai serka pa hasi sirkunsishon. Pero e mundu di siensia nan a deskubrí awo, poko tempu pasá, ora un beibi ta nase i e mester un sirkunsishon, nan a bisa e dia perfekto, e dia mihó pa hasi e sirkunsishon na un bebé ku ta nase ta e dia ocho. I un hende a puntra, Dikon dokter bo ta bisa dia ocho i Beibel ta bisa esei 6000 aña pasá? Pasobra tin un bitamina ku ta yuda pa no basha e sanger di e kurpa. E ta e bitamina K. I E dia ocho, di e dia sinku te na dia ocho, i e mihó dia ta e dia ocho, ora e e vitamina K ta desaroyá den e kurpa di un mucha. E dia ei ta e dia perfekto pa hasi sirkunshishon pa e sanger di e mucha no basha afó. Amèn. Awor dokter tin pildor ku nan ta Nan por hasi sirkunsishon e dia ku nan kier, pasobra nan ta duna un pildor pa hasi pa estanka e sanger, pa e sanger no basha afó. Pero mi ruman, nan a deskubrí si no kier e pildor ei, e dia ocho ta e dia perfekto, pasobra tin un vitamina ku ta e vitamina K, su nomber, ei tende bon, e nomber ta protrombin. I e vitamina ei ta desaroyá e dia ocho. Beibel ta bisa ku e dia mihó pa hasi sirkunsishon tabata e dia ocho di e nasementu di un mucha. Bo sa mi ruman, Beibel ta Palabra di Dios. Mi kier invitá boso pa lanta para. Nos mester mas tempu, pero mi ruman, Esaki ta importante pa nos por komprondé e bèrdat di Beibel. I mi ruman, mi amigu ku ta akinan, si Beibel ta bisa algu, kere den dje. Si Beibel ta bisa ku Dios ta bin, Kere ku Dios ta bin. Si Beibel ta bisa ku e piká ta trese konsekuensia na mundu aki, kere esei. Ey mi ruman, si Beibel ta bisa si bo ta bira lomba pa kosnan di Dios, bo ta haña problema, pone kuidao ku esei. Hey, mi ruman, si Beibel ta bisa ku bo ta kibra e pakto ku Dios, pone kuidao ku esei. Bo ta haña problema si bo ta kibra e pakto ku Dios. Si bo a wòrdu baktisá i bo tin un pakto ku Dios, pero bo ta bai den kosnan di mundu, tende bon, e kos ku Beibel ta bisa ta bèrdat. I no, i mi ruman, no ta algo ku por ta algun mucha, algun mucha homber ku ta akinan, algun yong, e por bisa, e pastor ta bisa esei, pastor kier spanta mi. No, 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 no ta pastor. Awe mainta m'a trese datonan di siensia, di historia i di arkeologia ku ta laga nan komprondé ku Beibel ta bèrdat. Ban hasi un orashon i bisa Señor danki. Bisa Señor danki pa mi por komprondé bo palabra. Mané Skritura ta bisa. Mi ruman, mané Skritura ta bisa. Asina ta sosodé. Beibel ta palabra di Dios. Danki Señor. Danki Dios. Danki Tata Santo. Danki Dios Eterno. Yuda nos Señor. Bendiciona nos bida Señor. Yuda cada un di mi ruman, mi amigo cu ta akinan Señor. Pa nan por comprende e berdad di bo palabra Señor. Pa nan por comprende Señor kico bo palabra ta bisa. O Dios Eterno, Bo palabra ta berdad, e ta e guia cu nos mester, e ta mustra e caminda, Señor, e ta guia nos, Tata Santo. Bendiciona nos bida, yuda nos, Señor, pa nos por kere, pero tambe pa nos por confia, pero tambe, Señor, pa nos por siña otro hende e berdad di Bijbel, Señor. E ta Bo palabra, e ta berdad, e ta fiel, Señor. Den e nomber di Jesus. Amén y amén. Gloria na Dios, gloria na Dios, gloria na Dios. Nos por bisa gloria na Dios. Ku mas bida mi ruman, gloria na Dios. Dios bendiciona cada un di boso mi ruman y hopi bendicion. Amén.